7 qui est la proposition est fausse, le résultat net de l'exercice A égale à la différence entre la somme des produits et à la somme des charges. كيعني بلي الريزلتا نيت كتساوي الفرق بين لي برودوي و لي شارج. دونك هذا جواب صحيح ما يشتكوش عليه. B ne prend pas en compte les plus-values ou les moins-values sur fusion d'actifs les mots d'actifs. يعني بلي هاد لي ريزلتا نيت ما كتاخد في الحساب ديالها لي بلي و موان فالي اللي كنحققو ملي كنشريو شي ايموبيليزاسيون. دونك هذا جواب خطا كنكوشيو عليه. C indique que si reste à la disposition de l'entreprise après versement de la participation des salariés et paiement de l'IS. دونك هذا جواب صحيح ماهيش نكوشيو عليه علاش قال لك هنا لي بروبوزيسيون كي فوس. دونك السؤال السابع لا كاباسيتي d'autofinancement ne représente pas. دونك بالنسبه لا كاباسيتي d'autofinancement كناخدو لي ressources كتخدم لي ressources internes. دونك عندنا A les ressources internes générées par l'activité d'entreprise. دونك صحيحه مي هو قال لك ne représente pas. دونك العكس الخطا شي حاجه المعلومات الخاطئين. دونك B les ressources externes générées par l'activité de l'entreprise. دونك هذا غنكوشيو عليه. Un élément de ressources stables nécessaire au financement des emplois stables. Donc, B ولا غنكوشيو عليه. دونك بالنسبه للسؤال الثامن لا كاباسيتي d'autofinancement سو كالكيل ابارتير. دوك هادي باينه لو ريزلتا نيت. ملي كنحسبوا لي ريزلتا نيت ديك الساعات كنديرو يا ميثود سوستراكتيف يا اديتيف بس في الاخر نحسبوا هاد لاكاف. بالنسبه للسؤال التاسع لو بيلون فونكسيونيل بيرمي d'étudier la solvabilité de l'entreprise. هذا كان فوالا بيلون فينانسي. l'analyse l'activité de l'entreprise là qui dit analyse dynamique de la structure financière. دي analyse statique de la structure financière. donc بالنسبه للبيلون فونكسيونيل بشكل عام كيدير analyse statique دي structure financière وكيدرس l'équilibre financier. بالنسبه للبيلون فينانسي كنخدموا به باش ندرسوا لونديتمون. دونك نكونشيو على دي. السؤال 10 كي الافيرماسيون كي فوس. دونك العكس عاوتاني. donc A les postes qui composent l'actif du bilan fonctionnel sont inscrits par le valeur brute. donc حنا كنعرفوا بلي bilan fonctionnel sont inscrits par le valeur brute. جواب صحيح مي ماشي نكونشيو عليه. B les provisions pour risques et charges font partie des ressources stables. donc صحيحه مي ماشي نكونشيو عليها. donc C les postes qui composent l'actif du bilan fonctionnel sont inscrits par leur valeur nette. donc هذا جواب خاطئ نكونشيو عليه. D les postes qui composent le passif des bilans fonctionnels sont inscrits par le valeur brute. دونك هذا بحال نيت السؤال بحال A. دونك نكونشيو على C. السؤال 11 quelle proposition est l'indication plus pertinente pour préciser l'équilibre financier d'une entreprise. A les rubriques des bilans fonctionnels. B les rubriques des bilans de liquidité. C le niveau du fonds roulement net global et son évolution. D la relation entre le fonds de roulement net global et la trésorerie nette et son évolution. donc هنا قال لنا اشنا هي لانديكاسيون اللي كندرسو ليكيليبر فينانسيير مزيان. دونك دي هي لا بون ريبونس حيت باش ندرسو ليكيليبر فينانسي كنحسبوا لو فون دو رولمون و البوزوان ولا تريزوري نيت وكنديروا العلاقه بيناتهم. دونك هنا بالنسبه لو فون دو رولمون عندنا فيه جوج انواع. كاين لو فون دو رولمون نيت جلوبال كنخرجوه من بيلون فونكسيونيل. وبالنسبه لو فون دو رولمون دو ليكيديتي كنخرجوه من بيلون فينانسي. دونك بالنسبه للسؤال 12 le besoin en fonds de roulement augmente lorsque A certains clients deviennent douteux. B le délai de crédit fournisseur augmente. C le délai de crédit fournisseur diminue. B le chiffre d'affaires augmente. دونك بالنسبه للسؤال 12 عندنا جوج طرق باش نطلعوا لو بوزوان او فون دو رولمون. يا اوغمونطو لي كابيتو يا نغيدوير يا نقصوا من ليكتيف ايموبيليزي. دونك عندنا لو شيفر دافير. دونك بالنسبه للسؤال 12 جواب صحيح هو دي. بالنسبه للسؤال 13 كي لوبيراسيون كونتريبيي ا اوغمونتي لو فون رولمون نيت جلوبال. دونك كما قلنا ديك الساعات اوغمونطو لو كابيتال. دونك الجواب دي هو صحيح. دونك بالنسبه للسؤال 14 لو